Ingdeng play Indian Catholic Youth Movement mate ICYM tumpen Nagot Football Tournament kapathu ke padapon. Lakain ko rapo nilip MC constituency ka parlo. Assumption English School pathu aklambalong football kapathu ki bipon. Pai ceklo ne pai create trokarni. Arni kangsam por pai katham rajte mapor molamben kapathu pangcheng ponlo. Labangso tournament kapatir pi pon atum lake. Indian Catholic Youth Movement mate ICYM mamaipu. Jonison Hansi pensi match pempo ponlo la pension bang. Joy killing pensel hi pachini ponlo. Labangso kapathu along kachapapon lisar potum. Reverend Venutia Lapen Perez Prias, Lapen Perez Council Secretary Sunil Tiso, Lapen Perez Agaches, Rajan Pangcho Lapen Dorsing Senal Lapen Depo, Deaches Thin Rimbang Thari Clartin Santaran Tum Chetong Dunsi, Kapathu Tum upon Aning Pati Dunlo. Labangso Kapathu Tum Lake, Daitor FC Lapen Ticheren, Rongajan Tumang Bong Se Patu Ponlo, Daitor FC Tum Kolisi Lapen, Ticheren Rongajan Tum Kolni, Labangso Kapathu Kai Tum Lake, Rongajan Ticheren Tum Se Chepai Ponlo. Lapen labangso kapathu pon lake pai ceklo ne pai create chok pen mo pai ceklo ne pai ko ratha manse pajut pon po lasi labangso football kapathu ing samjin ben se pajut ponong lo chokia lapen Philip Tiso loti ki minions kar biang lo tum football pathu final lasi hala bangso final pathu the aprang isi latum isi ke peklang du hala hini a nation atum ta hala tum ke Catholic a nation atum hala tum kapathu lapuson si peklang lo ut alang ni tum tim ni atum ta hala bangso hut mesian pen tirthia dang amuni atum phan kapathu kapalang mi After that, Paris Chris Father Vinod will pick the ball and we will start our match for today. Now we have a short speech from our Dadak Hola Paris Amen pen mate ICYM Youth Tumahin pen ini labangso kapathu ibipon labangso football kapathu ibipon labangke kapathu kiceng pen non kipijut apuranta misen nasi pathu ponlong lo lapen Daitor FC lapen ke Rongajan TZN pula bangso ati mutum pensi alang tum pathu ponlo nana tetemera tum pathu misen apen texer
bos tame so ke patu bom hut pupus tame lang tum bol ipum pen ti thap kon lo nanata ti pon ti draw de lo bos tame api aptem de pen api uthot rongajan EZN atau mabang si bol ipum pen uthot bahai pun thulu asi uthot pinap pen tame patu kon thuji pinap ta kapre ka tim pen patu kon ji langmi sen pen patu kon bom ji lang pinap la pen pinap dik asi do ko we to ma phang tame ni to ma hin pen chuning ri lo ang ke lang dun dia phang la pen mi sen ang ke patu kun dia phang la Paris het ke ti sa hin pen